Nanone reka mbasuhuze nongere mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza tuganire ku makuru atandukanye akomeje kugenda avurwa muri 2023 ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yoherezaga ingabo z'u Burundi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Guverinoma ye yavuze ko ari igikorwa kigamije kuzimya urugo rw'umubanyi rurimo gushya ndetse ruri gukongoka. Izi ngabo zifatanya na FARDC, ingabo za Kongo ndetse n'indi mitwe irimo FDLR mu ntambara bahanganyemo n'umutwe wa AFC 23 kuri ubu ugenzura ibice birimo imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Icyakora uko iminsi igenda yicuma niko iyi ntambara igenda ifata indi ntera, dore ko isa niyasohotse ku butaka bwa RDC ikinjira ku bw'u Burundi bwemeye ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura gikoreshwa nk'ibirindiro byo kurasa mu duce M23 igenzura hakoreshejwe za drone z'intambara. Ibi abenshi babiheraho bemeza ko u Burundi bushobora kuba buri kwikururira intambara ishobora kubugiraho ingaruka mbi, haba mu bukungu, umutekano, mu mibanire n'amahanga. U Burundi ubwo bwoherezaga ingabo muri RDC, amakuru yavugaga ko izo bwoherejeyo zibarirwa muri batayo 19, nubwo zimwe muri zo bwanze kuzicyura. Mbere na mbere kohereza ingabo zingana kuriya hanze y'igihugu ni ibintu bitigeze bibaho mu mateka ya vuba y'u Burundi, kuko batayo 19 ari igice kinini cy'ingabo z'igihugu, ibituma abantu bibaza niba koko igihugu gifite ubushobozi bwo gukomeza iyo ntambara igihe kirekire. Kuba igihugu cyohereza igice kinini cyane cy'ingabo zacyo mu ntambara yo hanze yacyo bisobanuye kwishyira mu kaga ko gutakaza ubushobozi bwo kwirwanaho imbere mu gihugu cy'u Burundi. Ndayishimiye yakoze ibi yirengagije ko hari amakuru avuga ko hari imitwe yitwaje intwaro nka Red Tabara ikorera hafi y'umupaka w'u Burundi ishobora guca muri humye isaha n'isaha ikaba yamutera. Nyuma yo gucyura zimwe muri ziriya ngabo, amakuru avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yahisemo kwifashisha ikibuga cy'indege cya Bujumbura nk'ibirindiro byo gufasha inshuti ye Felix Tshisekedi kurasa kuri M23 akoresheje drone ziganjemo izo mu bwoko bwa CH4 yaguze mu Bushinwa. Mbere na mbere guhindura ibikorwa remezo bigendewe abaturage, civilian infrastructure, nk'iki kibuga cy'indege, igicumbi cy'ibitero bya gisirikare, no kwiyemeza kwinjira mu ntambara buhoro buhoro ndetse ku gihugu gifite ibikorwa remezo bidahagije nk'u Burundi, ibyo ni ibyago bikomeye. Hejuru y'ibi, icyemezo cya Perezida Evariste Ndayishimiye gishyira Bujumbura mu byago byo kuba yagabwaho ibitero mu kwihimura, dore ko M23 yakunze gutangaza ko izajya ijya gucecekeshereza ikibi ku isoko yacyo. Ni Ndayishimiye kandi usa n'uwirengagije ko intambara itajya igira ingaruka gusa ku bagabwaho ibitero. Ndayishimiye ashobora kandi kuzazira kunywana n'abajenosideri ba FDLR. Ikindi mu bintu biteye inkeke cyane nuko u Burundi bwemeye gukora na FDLR, umutwe wa genosideri wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata mwaka wa 1994 mu Rwanda, ndetse ukomeje gushinjwa ubwicanyi no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu burasirazuba bwa Kongo. Kuba Ndayishimiye yarifatanyije n'uyu mutwe, u Rwanda rugaragaza nk'umwanzi wa mbere rufite, bishyira igihugu cye mu gisebo mpuzamahanga, ibitera u Burundi igihombo gikomeye cyane ku isura ya politiki n'imyitwarire yabwo mu ruhando rw'amahanga. Kwifatanya na FDLR kandi ni ikimenyetso simusiga cy'uko u Burundi bunyuzwe no kuba umwanzi w'u Rwanda. Ibisobanuye ko ibihugu byombi bishobora kwisanga byinjiye mu ntambara. FDLR imaze imyaka myinshi cyane itegura kujya mu ntambara n'u Rwanda kugira ngo ihirike ubutegetsi bwarwo. Yo ivuga ko igambiriye kurubohora, ndetse Ndayishimiye nawe ubwo yari Kinshasa muri Mutarama 24 yavuze ko ashyigikiye uwo mugambi. Yongera kugaragaza ko afite gahunda yo gutera u Rwanda mu kiganiro ha BBC muri Werurwe uyu mwaka. Kuba u Rwanda rwarafashe ingamba z'ubwirinzi mu rwego rwo gukumira ko FDLR yafatanya na FDLR kurutera, bisobanuye ko rushobora kandi no kuzifatira u Burundi. Burundi buri kurwana intambara idafite icyo imariye abaturage babwo. Burundi ni kimwe mu bihugu bikennye cyane ku isi, dore ko abaturage babwo benshi batunzwe n'ubuhinzi ndetse n'inkunga z'amahanga. Kuba leta y'iki gihugu yarahisemo gushora umutungo wayo mu ntambara yo muri RDC, nubwo bivugwa ko Kinshasa ariyo yishyura byose mu bijyanye n'imodoka, lisansi, amasasu, ibikoresho bya gisirikare n'imishahara y'abasirikare, bishobora kuzateza igihugu ikibazo gikomeye cyane cy'ubukungu. Ni mu gihe ifaranga ry'u Burundi ririmo gutakaza agaciro, ikindi ibiciro bikaba bikomeje kuzamuka mu gihe inkunga z'amahanga nazo zishobora kugabanuka bitewe n'imiyoborere mibi. Hari kandi impungenge zo gupfusha abasirikare benshi cyane muri Kongo batazi icyo barwanira, bishobora kuzamura umujinya mu gihugu imbere, bikaba rero imbarutso yo kwikiza Evariste Ndayishimiye. Ubwo intambara yarimo ica ibintu muri Kivu y'Amajyaruguru, amakuru avuga ko u Burundi bwapfushije abasirikare benshi cyane. Ukwibeshya kwa diplomasi. Nubwo Ndayishimiye ashobora kuba abona intambara ya Kongo k'amahirwe yo kwerekana ububasha bwe mu karere cyangwa se gushimangira umubano we na Felix Tshisekedi,
ingaruka za diplomasi z'igihe kirekire zishobora kuzamugeraho. Ibihugu byinshi nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar ndetse n'imiryango mpuzamahanga nka Loni, umuryango wa Afurika yunze ubumwe na EAC bakomeje gusaba ko amakimbirane no muri RDC yakemurwa mu nzira y'ibiganiro aho gukomeza intambara. Gukomeza kwishora muri iriya ntambara bishobora gutuma Uburundi bufatwa nk'igihugu kidashaka amahoro, bishobora gutuma kiribwa nabi n'inshuti zacyo ndetse n'abaterankunga. Ikindi kuba Bujumbura yarahinduwe ibirindiro by'intambara ndetse hakaba hari ibirego by'uko ibitero bihaturuka bishobora kuba byibasira abaturage b'abasivili muri Kivu zombi, bishobora gutuma ubutegetsi bwa Ndayishimiye bushinjwa ibyaha by'intambara n'ibyibasiye inyokomuntu. Muri rusange ibyifuzo bya Ndayishimiye byo kuba umuyobozi ukomeye cyane mu karere bishobora kuba bifite ishingiro, ariko ikiguzi cy'iyo ntambara gishobora kurenga ubushobozi bwe n'ubw'igihugu cye muri rusange. Mu yandi makuru akomeza kugenda avugwa, reka mbabwire ko bitunguranye Israel yahaye Ukraine ubwirinzi kabuhariwe bwa Patriot. Kuri uyu wa gatandatu tariki 27 Nzeri, Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yatangaje ko igihugu cye cyakiriye ubwirinzi bw'ibitero by'indege bukorwa na Amerika cyahawe na Israel buzwi nka Patriot kandi bumaze ukwezi kibukoresha. Yavuze kandi ko Kiev izabona ubundi bwirinzi bubiri bw'ibitero by'indege bwo mu bwoko bwa Patriot mu minsi iri imbere, ariko ntiyagaragaza aho buzaturuka. Igikorwa cya Israel cyagaragaye nk'igitunguranye nk'uko inkuru dukesha Deutsche Welle radio y'Abadage bivuga. Ukraine iri mu bihugu byatoye bishyigikira imyanzuro y'umuryango w'abibumbye isaba ko Israel kurekura uduce tumwe na tumwe twa Palestine yigaruriye. Mu gihe kandi guverinoma ya Israel iyobowe na Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu yohereje imfashanyo z'ubutabazi muri Ukraine intambara igitangira, Netanyahu yirinze gukurikiza ibihano by'iburengerazuba ku Burusiya. Byongeye kandi yagiye ku ruhande rw'Uburusiya aho kujya kurwa Ukraine mu mwanzuro wa Loni ushimangira ubusugire bwa Ukraine. Vuba ariko guverinoma ya Netanyahu irimo kugenda yitaza Moscow kubera umubano Uburusiya bukomeje kugirana n'igihugu cya Iran. Hanyuma mu yandi makuru reka mbabwire ko imirwano mishya ya FARDC na Wazalendo muri Uvira yamenekeyemo amaraso. Abantu batatu baguye mu mirwano mishya yasakiranyije ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abarwanyi bitwa yitwara gisirikare ya Wazalendo mu mujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Amakuru avuga ko mu bapfuye harimo umusirikare umwe wa FARDC ndetse n'abasivili babiri. Ku ruhande rwa Wazalendo amakuru avuga ko yizita Runyoki ikigo kizabagamo cyatwitse. Hanyuma umukozi wa societe civile yo muri Uvira Andre Byadunia yavuze kandi ko ku ruhande rwa Wazalendo hari umurwanyi umwe wakomeretse. Intandaro y'imirwano mishya ntabwo iramenyekana. Impande zombi zongeye gusubirana mu gihe hari hashize ibyumweru bibiri muri Uvira hari agahenge. Inyuma imyigaragambyo ikomeye cyane iheruka kubera muri uyu mujyi aho abarwanyi ba Wazalendo bamaganaga General Olivier Gasita ujemo nyuma yo kugirwa na Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umuyobozi wungirije ushinzwe ibikorwa n'ubutasi w'akarere ka gisirikare ka 33 uko twanabigarutse mu makuru yacu iyo ubushize. Mbifuriza ibihe byiza, turasubira mu yandi makuru masaha ari imbere.